Iraman tayo pa'y ti karkararag tayo, ti prayer intentions ni Robert and Martin Bisico, Eulogio and Ligaya Bayna, Mariano and Rose Huelias, ti special intention ni Jai Camari Valle, kastamot ti pananginayan tayo, ti karkararag, ti karkararwa, de Ernesto Carmelita Edgar Alejandro Florentina Kenro. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kakabsat ti napintas a relasyon tayo. Iti tunggal may sa akin ni Apo Diyos, iso ti mangted ti biag kada tayo. Tati Diyos tayo, iso ti biag, iso ti Diyos dagiti na biag, saan a Diyos dagiti natay. Daydayawon tayo daytoy a Diyos, nang rona ti inaldaw a panagbiag tayo. Tapno nga rod may tultuloy tayo ti agdaydayaw iti Diyos asibibiyag. Kento agbalin tayo nga nabiyag iti imatang na. Pagbabawyan tayo, dagiti basbasol tayo, dagiti gundaway ang nagbalin tayo. Natay iti imatang ti Diyos. Babaan dagiti pagkapsutan, pagkurangan tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo. Ti Diyos manangaasi ken managayat. Iti si bababawi anakem kuna tayo. Agkon pesarak, iti Diyos sa manakabalin amin. Ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak. Iti panunot sa o aramid kan liway ko. Basul ko, basul ko, basul ko unay. Iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayo na Birhen. Kadagiti amin nga angheles ken sa santos. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen.
wanaimbag ti panagnaknakenda ibunan nagdaka itanmuk daka pagrukba banda ka daydaya wendaka agyaman kamken ka gapuiti naimdaklan nga dayag mo gloria iti Diyos iti kangatwang Apo Diyos na ilangitan nga ari Diyos Ama aman nakabalinami ket sika umiyang Hesu Kristo bugbugto nganak ni Diyos nga Apo Cordero di Diyos ken anak ni Ama gloria iti Diyos iti kangatwang pamagikan kadagiti basbason ti lobo kasyan na kami kadagiti basbason ti lobo awaten kadaytoy arararawi sika situtukang iti makanawang ti Ama kasyan na kami gloria iti Diyos iti kangatwang yang tangay siksika Apo Hesu Kristo tinasantuan iti timpuyok ti Espiritu Santo iti gloria ti Diyos Ama Amen. Kumararag tayo man nakabalin kat manangaasi a Diyos ilisi na kam kadi iti amin na pagdaksan ipaay mo kuma nga awan lapet ti bagikan kararwami amang tungpal iti ipaannong mo kada kami gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos iso makipagbiag ken makipagariken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na daw iti may kadwa libro dagiti Makabeyo. Maysa nga ina ken dagiti 7 a lalaki nga anak na ti pinatiliw ti ari. Pinarparigat da ida tapno mapilit da amangan iti karne ti baboy a may parit kadakwada. Maysa kadagiti anak ti timmakder ket kinonana. Anya kadi tinamnamaen nyo agon uden, iti panang parparigat yo kada kami. Kay kayat mi timatay,
ngem ti mangiwaksi kadagiti ugali, ken kanawidan dagiti kapuunan mi. Sakbay ang mauyos ti anges ti may kadwa kabsat, inyikis na iti ari. Sika napekla na kriminal. Mabalin na kami patayen, ngem pagungaren na kaminto ti ari ti sangalubungan. Ketika na kaminto iti agnanayo na biyag, gaputa nagtungpal kami kadagiti linteg na. Kastamet ti inaramid iti may katlo. Idi naibilin nga irwar na ti dila na, inwar na adagus ket awan amak na, anang itanggaya kadagiti ima na sana kinuna. Inted kanyak ti Diyos dagito nga ima, ngem napatpateg kanyak dagiti linteg na, ket namnamaek nga isublinan tumetlaeng dagiti imak. Nagraem ti ari kadagiti tattao na, itimpakita na kinatibker ti pakinakem na, ken ti kinitallugod na ngagsagaba. Natay ti may katlo, insublat damet adinusa ti may kapat, iti kastoy metla naranggas awagas, ngem dagitoy ti maudi a balikas na. Maragsakanak amatay kadagiti imayo, gaput amok apagbiagen naktumanen ti Diyos. Ngem sika Antioco, awan to ti panagungar iti biag mo. Ti sao ti Apo. Apo nagparang to ti gloria, mapnuak to iti rag-o. Denggem o Apo, tinapasnek nga asog ko, indengam ti panagdawat ko iti tulong. Ipangag mo tinapudno akararag ko. Apo nagparang to ti gloria, mapnuak to iti. Sinursurot ko ti dalan mo, ket pulos adyak pinanawan. Agkararagak ken ka o Diyos, agsipod tasong batan nak, talyawen nak ngarud, ket ipangag mo dagiti saok. Apo nagparang to ti gloria, mapnuak to iti ragko. Sa lakniban nak, kas panangaluad mo iti matam, sa lukuban nak kadagiti payak mo. Iti biag ko, gaputa na lintegak, makita kanto, ket gapu iti kaadam, no makariingak, mapnuak to iti rag-o. Apo nagparang to ti gloria, mapnuak to iti ragko. Di may basa na adaw ti may kadwa asurat ni San Pablo, kadagiti taga Tesalonica. Sapay kuma, tani Apo tayo ay Jesucristo a mismo, ken ti Dios nga ama tayo, anagayat kada tayo, timangted kada tayo, tegnanayon atured, kinasayaat anamnama, babaen ti parabor na, ket patureden, ken papigsaen na kayo nga garamid, ken nagsao kadagiti amin anaimbag. Kamaudyanan na kakabsat, ikarkararagan da kami, tap nagtultuloy ngagsaknap, asipapardas ti sao ti Apo, ket may tanuk, akasmet iti panangitanuk yu. Idawat yu met nga ispalen na kami ti Dios, kadagiti nakilo, ken dakes at tao. Tasaan amin at tao, adda pamati na. Nge mapagtalkan ti Apo, papigsaen, ken salakniban na kayto iti managdakdakes. Ti Apo ti mangted iti dakkel a panagtalek ni kada kayo, ngaramiden yu, kanitultuloy yu ngaramiden, dagiti bagamit kada kayo. Sapay kumata ti Apo, idalan na dagiti puso yu, ti panagayat iti Dios, ken iti panagibtur, ngay paay ni Kristo. Ti sao ti Apo. Diam kay Diyos. Oh
Apo adda kuma kada kayo. Sa kumamit ken ka. Tipan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Lucas. Gloria ti mipay ken ka o Apo. Napan ken Jesus ti sumagmamano asado sa iyo. Isu dagiti agkuna asaan nga agungar dagiti natay. Maestro kinunada in surat ni Moises daytoy alinteg kada tayo. Numatay ti may sa alalaki kat mapanawan na ti asawa na nga awan anak da. Rebeng ti kabsat na nga asawaen ti balo tapno aganak da akas pan nakaanak day di nagawan. Adda idipito nga lalaki nga agkakabsat nang asawa ti inauna ngem natay nga awan ti putot na. Ti maikadwa inasawa na ti balo kastamet ti maikatlo. Kasta ti inaramid dagiti pito nga agkakabsat ket natay da amin nga awanan anak. Kamaudyanan na natay ti babae. Ita inton agungar dagiti natay. Si asino kadakwada ti akin asawa ken kuana. Tanaki asawa da amin ken kuana. Insong bat ni Jesus aga asawa dagiti tattao ditoy abiyag. Ngem saan nga aga asawa dagiti maikari nga agungar ken agbiag iti masakbayan. Kas dala kadagiti angheles ket di damatay. Anak ida ti Dios tanagungar dan. Paniknikan ni Moises ama pagungar to dagiti natay. Iti paset tinasantuan asurat apakasaritaan ti sumsumged akayo. Kuna ti Apo iso ti Dios ni Abraham, Dios ni Isaac, Dios ken Dios ni Jacob. Kayat naasawen nga iso ti Dios dagiti si bibiyag. Saan a Dios dagiti natay. Ta iti biyang ti Dios si bibiyag amin a tao. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Gayaw ti mipay ken ka o Kristo. Good morning. Kaslaak maadda ti lubong dagiti natay. Good morning. Hindi kayo pala pumusay amin. Good morning. Good morning. Kaslaak si bibiyag ken natay pay matitapik tayo, uray kanta tayo, kada songbat tayo ti salmo responsoryo. Apo nagparang kanto ti Gloria, mapno agto ti rag-o. Makapatay mo dato itsura yung agsongbat. Apo! Kunam kumama niya, nagparang to ti Gloriam! Dinagmayat ko masongbat tayo. Mas lubong tinatay kung kunangarod tatayan. Ada kano may nga maestra kano ti mat. Yung topic da addition. Kunana kano, nag-question, Pedro, kung meron akong 3 anak sa una kong asawa, 2 sa pangalawa, at 1 sa pangatlo, anong meron ako? Kuna mo ni Pedro, kalandian ma'am. Ti ammo na ka maiyabot na kawan mat may kalulang rod nga asawa mo anya paila kalandian nan aday jayan. Daytoy topic tayo, sinubok dagiti Saduseyo. Ngamin ibagbaga dagiti Saduseyo no natayon ti taon. Awanen. Nalagip yo idi na minsan nga tawon idda kampusan to. Enta paratong kalpasan ti misa tayo ka adda naka-speaker ijay nga adda tarpolinda ja amo no nya nga kuday nga tibi ko antay laeng si bibiyag haanen nga umay rumbeng nga bisbisitaen dagiti natnatay kung kunada jay. Dagiti ti pamati, dagiti dadduma nga no natay ti taon awanen. Handa mamati ang atati kararwa. Therefore, no matay ka matan, mabalinda ka nga, no nadong parkata kalsadan, bay amon nga mapitpit kalatan, ibansag da kanto di pa iyasen. Uno saan no natay ka, no medyo nalumag ka, tap no maatake mo, dagiti padam nga mga ipapartida kan man. Nagduma nga rod ti tao, kinti animal niya, tada tayo nga rod, adda kararwa tayo isuda, nagbiag dalaeng da tayo, adda kararwa tayo. Kadijay, han nga patsyan dagiti Saduseyo. Kasinubok da ni Apo Jesus. Anya ti kunada. Apo, ako na tinasanto na surat, so lintag ni Moises. Lintag da gamin dayay. Nga numatay, dahi ti kunana, no natay ni manong mo, asawaom ni ipag mo. Tadapan nakaanak na, kasaludsod, 7 da nga agkakabsat,
Inasawa da anya pa nga ta nabagi di inuod dyan. Piman kakaasim mo ta inuod dyan, gasem ta pituda, bagi di inunan may kadwa may Isus apo dilata mo aganak siguro adda siding di ayan ti aayusan ti luwad datoy babae di makasyay. Nada siding ito'y sa kababalwon ko nada. Kano lalaki ti babalwon, diya ka mo pa'y, diya ka na yun ti kukwa na ta, hindi siding kay tuman so kainan no. Dagita na balo nga lalaki. Kadi sinaludsod da, pito da nga kakabsat, awan anak da inasawa da amin. Tinesting da jisirib ni Apo Jesus. Kainto no natatana tayo di babae at dadan ijay panagungan, sino nga ron ti akin asawa? Alagan mga pito da nga kakaida. Nasirsirib ni Apo Jesus. Apaya, awan ti aga-asawa jay kunana. Ta apa yang agasawat jay, siyempre no asawa nanto ijay langit, ituloy da ati agapa. Agapa na ito dagadagit agasawa, di nung pantan to jay langit, hangatang agkin-kin no silat na mula, laklakayan, mamartag, kung kunanan to man ijayan, dagitin to lalaki jay asawa, nag-uurnong da mula nga agiinom, umariwawan to mula asawa da, di sumula nga iso nga nagsirib ni Apo Diyos, ijay langit, awanin ti aga-asawa, apaya, taawanan ati aga-apa, ito yung arudag na apa dan. Ngamhanga di ti puntos na, anya ti puntos na, ijay lubong dagiti nagungar, lubong dagiti nabiyag ko na dayjay, awan ti aga-asawa, apaya, kasladala angheles. Anya kumati angheles, anya di obra dagiti angheles, may salaang aramiden da. Beatific vision, di pan nakakita kini Apo Diyos, iti rupan-rupa, haandan masangon no, sino ti katugangam, sino ti asawam, sino ti kakabagyam, sino ti kumarim, kunana, aga ammo tayo ito amin, ngam, awanan ti agkakabsat, awanan, aga kasla agkakabsat tayo ito aminan. Tanagriga mat, napangkajilangit, nagapapa kay ken katugangam, sumungad ka di, adamo gayam, ay, nakla di impierno, datamo laang, alangan nga agkan kanta kay ito kinakatugangam ijay langit nga haleluya haleluya kung kunayon to nga duang arot ijay kadatan ini han nakakayat nga manugang ide isong nga di agaam mo amin ngam awanen dagitoy taapaya may sangarod kasla dagiti angheles anya ti inaaramid dagiti angheles haandan makita no sino ti dakdakkel nalulumag napudpudaw nangisingisit agkakabagyan kinhaan agkakapamatyan kinhaan haandan masango nga ay bigbigan dayjay taapaya may sar aramiden da mangidaydayaw kin ni Apo Diyos singing alleluia adadadyayan nga mangidaydayaw kin ni Apo Diyos agragragsakdan takadkadwadan ti Diyos haandan makita awanan ti sakit awanan ti problema. Isungor nga ko na ijay Kampo Santo, ijay langit agkakantada. Kano dito'y tadi ka agkankanta, kas ano nga mapraktis mo ti mapanji langit? Sa pulimpay ti pagarian ti apa, di mo pa'y maiturad nga ingakat ang iwat mo nga agkan, kas may bahigay. Kajilangit agkakantada kasi kada, mamagkanta ka, amukon ati papanam. Saka mo lagkanta no nalpas tamay katlong at hubay taon bagim amin tamaykan. Ada nabuyak di rabay agkan kanta da ijay cellphone with all da pulutan kada kadtan nagraragsak da si bibiyag da rabrabiin idi kwan natay da amin na nabartek dan. Kay ijay langit na ragsaken ti bagbagan na ti Dios ngamin Dios dagiti si bibiyag kunana haan nga Diyos dagiti natay iso nga dagiti pimusay akakabsat tayo kararagan tayo nga ida wan matay dagiti bagi ngam ti pamati tayo addan to panagungar ti bagi ken biag nga adda panagungar dagiti bagi makikaysa tayo to tan agdalyasat tayo laeng agkorap laeng dagiti bagi tayo matay dagiti biag tayo nga agdama ngam si bibiyag tayo iti imatang ni Apo Diyos. Isugarod nga kunana nga Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, Diyos ni Jacob kayat na nga saun, Diyos dagiti si bibiyag. Isong ijay to pamati tayo diya nga matay ti kararwa tayo. Either addakan to nga agtutuok
Ija agnanayon atuok nga apoy, or addakan to nga makikaykay sa kinkwana, hang ngarod nga matay takararom, agtutuok to. Enya mangi duron kanyam ijay, so garod dijay basol. Iso ngarod nga dijay basol tayo nga haan tayo apagbabaw yan, iso ti mangi duron kanya tayo ti agnanayon apa nagtutuok. Iso garod nga ipapapilit ti simbaan, iti pamati tayo, ti Diyos si bibiyag, da tayo makipagungar tayo iti biyag nga agnanayon. Dahil ti ibagbagana. Kada tayo magkakabsat dito'y lubong, mabalin tayo nga praktisan dahil ta si bibiyag apa nagbiag. Uray no, manganges ka, uray mangmangan ka, nagadupay ta ka ng uray ka lagday diabetes kadaag, high blooden, uray magmagna ka, uray agtrabaho ka, nga mabalin nga agbibiyag ka, nga natay. Ado ti agbibiyag, natay kanya tayo. Yun, kung natayo, awon si bibiyag, dati physical nga bagi tayo, ngam anya dagiti nakapatay, umuna, relationship, dead relationship, no haan nga healthy, no saan a healthy di relasyon di agasawa, agngin da, agin innatap da, agpinpin na sugkida, natay da ita relasyon. Dagiti sa nga pamilya, da amakin ina, dagiti anak, haan da makapagkakapyan, natay da ita relasyon, natay da ita pamilya, siwawara. Kakaasin ni nanang mo nga nang pagpabasaking ka, idi nakabasa ka, di adda trabaho mo, ne kaslamet, uken ti pamayam nga mangbugtaken. Gapota na banbanog kan, gapota adot pa kariribo ka mon ka, gapota medyo agpasulpeng basit ni nanang kintatang mon ta, lumakay bumakit dagaruden ka, agpaubing di panonon, kasla ka mangbugtak nga ukenen, isudat tinagrigrigat paraking ka. Dagiti kaarubam nga mayat nga tumulong kanyam, idi pinapapigsada ka. Tapno umangat la di biyag mo, idi imangat ti biyag mo, nay natayan di relasyon. Managing bubukod kan, si kapay kat tinaago mo, si kapay kat timagitalmag kanyadan, natay nga pa nagkakaaruba, ijay sisa tayo nga rin duma. Dagiti agkakaaruba, iso da number 1 nga aga-apa. Kanatay nga relasyon day jay. Iso garod nga no duma, si bibiyag ka, di mo pa'y maiturid ti umisem. Ato na kitay, umisem da ka peke. Taapaya, natay di bagi, natay di puso, hanan ammo ti agayat. Haanan nga ammo ti mamakawan, haanan nga makapagragsak. Kasi siyempre no kasdi ti panagbiag mo, sinungor ti Diyos mo, alangan nga ni Apo Diyos. No hammo nga hangkan makapagragsak dito'y lubong gaputan napnap no di ka maammo mamakawanen, di ka maammo agayatan, di mo maammo nga isakit ti padam nga taon. Anya nga rod ti Dios mo, ammo tayon di Dios ti gura, Dios ti kinatangsit, Dios ti kinamanagim bubukod, Dios ti pasikat, agparparam magti ubram, no nakagatang da ket tinangangato ngem si kamot ta kaarubam, nay maura men ta kararwam. Ngam no ti Diyos mo kada tayo nakapakumbaba na gawan, si bibiyag. Oo, nangro na relasyon, di pa nagkakadwa. May kadwa pamati. Ti Diyos tayo, Diyos ti si bibiyag. No di pamatim ka na biyag. Isu ati Diyos mo. Adda na unaga relasyon mo kini Apo Diyos, nagmayat. You can pray, mabalim mo ti agkararag. Nakalma di pa yung unot mo nga agkararag. Uray adda panubok ti biag, ta amin kadamo pan. Sino ayat ti awan panubok na? Sino ayat ti awan pakaupayan na? Sino ayat ti awan ti pagkapsutan na? Ngam no ibilang mo dagito nga panakilangan ni Apo Diyos tapno dumagdag pay di pamatim king kuana, no si bibiyag deta pamatim, nagmayat nga deta pamati, uray adda panubok si tatalag ka king kuana, uray adda umay nga pakarigatan, ayatem latan di Apo nga Diyos mo. Uri no kuna tayo nga ado ti pakasuotan, kabailam lata ti agserbi gapot ay item niya po, si bibiyag apamati. Ngam no sa kalamapan, anya ti pamati, anya ka, nya relihiyon mo, katoliko Apo, ada pa'y dagiti punpunek, jak pa'y am mo.
Taga ano kayo? Pati kay. Hangkay mo nakit kita, Katoliko kami. Ay haman nakita kay namin dua, idi adda namin dua nga natay. Saka mo ila adda no adda plato kasanungor nga nabiyag ti pamatim. No adda daytoy waras nga ayuda nga naggaputi ko ako, apo nakaparpar makiapakan. Dayi ati pamati saka la adda no adda waras, ayuda, plato, adda na natay, adda bunyag, adda medyo okay. Iso sa mula ibaga, natay nga pamati. Sa mula mo ni Apo Diyos na adda, kaya mo natay nga pamati matay. Ngam no ammom ti agyaman nagado parabor na, ammom ti agdaydayaw, uray no adda pakara subukan ti biyag mo. Kaslakin ni Hob nga rod, malagip yun ni Hob nga aging gana nga maudi nga angesnan, haan nalata inibatan ti pamati na kini Apo Diyos, natay amin sa nikwana pamilya na nagsakit. Nabiyag a pamati. Kauri mo kanya tayo, ti Diyos tinabiyag. Iso nga uray adda dagitoy, masapol nga ituloy tayo latat agdalyasat nga addaan pamati. Haan nga di pamati tayo ka dead. Natay nga pamati, no tila among ka agdawat kini Apo Diyos, di ka maagdaydayaw. Kunam ka mamati ka kini Apo Diyos, di mo among ayaten ti kabsat mo ti mo ilapang panunutam ka di paraking ka managing bubukod. Agumam amin. Kaya mo kukukwam amin, natay nga pamati. Di mo maammo nga kitaan ti pagsayaatan dagiti pagimbagan ni kabsat mo, natay nga pamati. Dahil mo laang nga kabsat ibagbaga na dito, ito'y pa'y laang, sakbay tayo nga panunutan, dahi ta panagungar ijay biyag nga agnanayon, nga biyag ti Diyos ti si bibiyag, dito'y pa'y laang nga karinaan tayon. Ada na biyag nga relasyon, makabiyag ka di tarupam, no dete makita da ka agranyag di rupa da makabiyag ka, wano makapatay ka, sumungad ka nagmimisuot da nga nagtalikod, dadta manan, umutang dayta, dadta manan, pasaw dayta, dadta manan, agum dayta, imbes nga maragsakan da, malidayan da kaslada lamatay gapuking ka, amumun, ano sino, Diyos mumutan. Imbes nga makaayayo, iwaras mo ni Apo Diyos, kalaw mamakita da kanyam ka, nay, gaputi kinatangsit mo, hamo kayat ti agpakumbaba, nay kamadin amumun, ano sino, Diyos mon. Amumon ano sino pagserserbiamon. So nga ko na tayo, sakbay tayo panunutan, day ta biyag nga agnanayon, dito'y daga, isogarod nga mabalin tayo, ti agbiag ti kung kuna tayo nga, biyag nga awan pagkurangan na, anya day jay, umuna na pintas a relasyon, di unag ti pamilya, namayat nga panaglalangan, addaan pamati, amuna ti agayat iti sabali, napintas a pamilya. No dag kamali normal dayta rimbawan ti ayat dayta akamali. Iti sisa tayo ti panagkakaaruba. No dag kamali agsisinaranay, agiin na yat, haan nga managing bubukod, tulungan ni kabsat mo, nabiyag nga panagkakaaruba. Ijay pagtrabahuan tayo sa dino man, eskwela man, opisina man, taltalor man, sa dino man nga tiyendaan man. No adda na pintas nga relasyon, kabailan tayo nga rimbawan dagiti kamali ti tunggal maysa, ammo tayo nga isakit ti kakabsat tayo, tulungan ni kabsat, nabiyag nga pagtrabahuan. Iti daytoy nga parokya. Agsisinaranay, agtitinulong, agdadanggay. Mari na dagiti tattao nga adda pamati, nabiyag a parokya. Kaalangan no maaramid tayo daytoy, tintupapanan tayo lubong dagiti natayhaan mapantay to ati lubong dagiti nabiyag. Ngam no ditoy awan pulos ornos na pasig na dagiti rupa tayo ket maprinaktisyo ke lubong dagiti natay na kami rogrog nga kasla problema na amin ti lubong. Ay sus Dios ko. Uri ka pilyom to di ka pipintasan nga picture mo nga iparabaw mo jilungon mo hangkay tulat ta agkarup-rupa. Na kami rogrog ka. Sayang, iso dati kung kuna tayo, sayang, how many years? Agasawa. How many years? Manong nga taon nga ang pamilya. Manong nga taon nga katrabahuam.
kaaduan na mga tawon kenatay. Ay kaawanan Isungor nga imbaga ni Apo Diyos nga awan to aga asawad jay apaya di jay ayat kenatay met jay aga sawa ke handa mo agin innayat. Sada mapanji langit nga dua. Nya ngarut itsura da jay mangandag tintin na likod di langit ka. Aga apir amin nga taod jayan ka mo kayat nga apir ni baka mo nya ngarut kayat ni Apo Dios nga apang ka di langit awan anatay ngala kakabsat learn to live. No daman dagiti hampay nga si bibiyag. Ma-practice ti biyag. No dito relasyon tayo ka medyo matay mabalin abiyagen. Dahil ti pagsiatan na dahil ti pamati tayo, kinbiyag tayo, mabalin tayo, adda lugar ti panagbalbaliw. Nohan nga na, adda pailahan nga nasaya at nga panagkakadwa, mabalin nga balbaliwan. Dahil ti pagsayaatan na dahil ti biyag tayo nga tattao, adda lat ta lugar ti panagbalbaliw. Kung matay, biyagen. Nagkakapsutan, ay biyagen. No medyo agwaran, mabalin nga agasan. Anya mo iladay jay, kinapakumbaba, pamakawan, panangbigbig ti paglaingan ti tunggal maysa, haan lang nga day pagkapsutan na. Panangapresyar ti na aramid na nga naimbag king ka, haan mo nga ibaga nga siksikala ti adda na aramid na nga naimbag kadakwada, agbiag aday ta. Nga relasyon, agbiag aday ta a pamilya, agbiag aday ta a pamati, agbiag aday ta a parokya. Nga labarbaring no ti Diyos tayo ket Diyos ti si bibiyag saan a Diyos dagiti natay. Datoy manan tumakder tayo napnuan biyag nga pamati ipaduyak-yak tayo ti pamati tayo datay amin mamatiak ken kadagiti amin na makita ken di makita ken iti maysa nga Apo Hesu Kristo bugbog tong anak ti Dios nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiempo Dios sa nagtao diti Dios silaw a nagtao diti silaw napaypayso a Dios sa nagtao ti napaypayso a Dios naiyanak sa naparswa Dios sa kasmadlaeng ti ama ket gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda gapu kada tayo ang tattao ken gapu ti pannakaisala kan tayo imulog ang naggapu sa dilangit ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria iti pannakabalin ti Espiritu Santo ket nagbalin a tao kastamet nagungar ti may kas palawagan dagiti nasantuan na surat imulit sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti ama umay tumanen asidadayag tapno kumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay ket ti pagarian na dinto agpatingga mamatiak met ti Espiritu Santo nga Apo ken mangmangted iti biyag iso agtao diti ama ken ti anak ket pagrukbaban ken daydayawen ama itimpuyog iti ama ken iti anak ket nagsao babaen dagiti propetas mamati agmet ti iglesia maysa Santa Katolika namnamaeg ti panagungar dagiti natay ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan kakabsat babaen ti panagbunyag tayo nairaman tayo iti panagungar ni Kristo dumawat tayo iti tulong iti si bibiyag a Diyos tayo tapno maikari tayo a makisango ken kuana iti nagloryaan a pagarian na iti tunggal kararag kuna tayo si bibiyag a Diyos denggem ti kararag mi si bibiyag a Diyos denggem ti kararag mi idawdawatan tayo dagiti mangtartarawidwid iti simbaan tayo ni Santo Papa dagiti obispo ken papadi tapno babaen ti panagserbida iti sangkagimungan mapaduras ken mapauneg kuma ti pamati tayo ken ni Kristo asibibiyag a Dios tayo kumararag tayo idawdawatan idawdawatan tayo ti gobyerno tayo
Tapno kan kanayon kuma at arigagayan da iti grasya ken bendisyon ti Apo. Iti panagserbida kadagiti tattao. Kumararag tayo. Siyang Diyos denggen ti kararan. Idawdawatan tayo, tigimong tayo. Tapno mabaen ti panagtitinulong ken panagsisinaranay. Agtultuloy kumay tinabiyag a pamati ken ni Kristo. Kumararag tayo. Siyang Diyos denggen ti kararan. Idawdawatan tayo dagiti napanglaw, marigrigat ken may dadadanes. Tapno ti pamati day ti panagungar ti bagi, agpaay anamnama day ti nasayaat a masakbayan. Kumararag tayo. Siyang Diyos denggen ti kararan. Idawdawatan tayo met dagiti minatay tayo. Tapno mairanod da kuman iti panagungar ni Kristo, ket maragpatdan tegnanayon a biag. Kumararag tayo. Siyang Diyos denggen ti kararan. Agulimek tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amang ikarkararag kadakwada. Kumararag tayo, si bibiyag a Diyos, denggem. Dagitoy apo ti ununnoy mi, denggem ken patgam ida, tulungan na kami iti panagbiag mi diti rabaw ti daga, agingga iti biag nga agnanayon, dawatin mi daytoy, gapumit laeng ken Kristo nga apo mi. Amen.
Arag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo. Makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Di Apo awatin na kumadagiti adaton kadagita imam ket may paaya pa kay daydiawan ken pa kay gloryaan tinagan na. Ken kastamet a pagimbagan tayo. Ken ti kadagupan ti nasantuan nga iglesia na. Apo iti daytoy a sakripisyo, iwaragawag mi ti makaisalakan a panagtutuok ti anak mo. Kitaem kada si aayat dayti panagdaton mi, tapno malakaman mi dagiti imbunga ti ipapatay ken panagungar na, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Hasta kumami. Itag-ayo dagita puspuso yo. Nagdadanos tag-ay ti Apo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May kariket rumbeng. Pudno na ya may karikat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin at tiyempo ken disso, agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Tani Kristo pinabaro na ti kinatao mi, babaen ti panakayanak na, pinukaw na ti basol mi, babaen ti panagtutuok na, impaay na ti dalan ti agnanayon apan nakaisalakan, babaen ti panagungar na, ket inlukat na dagiti ruangan ti langit, idi immuli ken ka nga amana. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken sa santos, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket kunami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin a parswa. Ti langit ken daga, napno dayti pakaidaydayawang. Hosana iti kangatwa, madaydayaw, ti umay tinagan ti Apo. Hosana iti Pudno ay Apo, abiig ka akinasanto, ket sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta Espiritu mamangpasanto, kadagitoy adaton. Tapno pagbalinam, kati paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok na ngala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagi iso may yawat to amay paay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangalay ti kalis, nagyaman maninken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darat, darat ti baro ken nagnanayon atulag, iso amay ibuyat to amay paay kada kayo ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy apangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Tunggal iti daytoy, At tinapay mangan kami, ket iti daytoy akalis uminom kami, iparangarang mi, ipapatay mo, Apo aging gaiti, iyay mo.
iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ti impaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo kadagserbi kam ken ka, dawaten mi apo tada kami amakiranod iti bagi kaddara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaisaknap iti sangalubungan ket parairayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi pimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim nang nangro na ti panangilagip mi ti kararuan ni Jeffrey. Awatim kad idan iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan ropa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken enggasata na Birhen Maria nga ina ti Dios, ni nagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo. Isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga. Makikadua kam to kad met kadakwada. Amang itantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaisa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag, nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti pannulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi ken iti yaay na Jesucristo anang isalakan kada kami. Be
Panakabalin kendaya tuag sarda. O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak ti ted ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesia, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykay sa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay aming kapya. Cordero ti Diyos ang ikat, kadahibas-basuti sa mga asika, kadakani. Cordero ti Diyos ang ikat, kadahibas-basuti sa Mga asika, kada kami. Cordero ni Diyos ang ikat, kadagiti basbasol ti sangalubungan. Idem kadaka Ti kapya, item ka, ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karing may katanyak kumiti may salanga sa umapayong bagton ti karalwa.
Mararag tayo. Agyaman kam ken kaapo iti panangtaraon mo kada kami iti nasantuan nga Eukaristya ket dawaten mi ita kaasim tapapigsaen ko mati Espiritu Santo tinadyosan abiyag kada kami ket agbiag kami anapudno ken ka gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios isa magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta ko ma. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Nagyaman tayo ti Diyos. Aldaw panagyaman tayo kakabsat, yaay ni Jesus Diyos tayo kinayat, atungal daw tinaglamas kaniya, imday tuyen di mangpe, udno aragsa.